كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Хош гелдигиз, дин къардашларым, къарагъан къызардашлар, къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу мажлисибизни къабул этсин, баракатлы этсин. Шунда гелгенлени ва къарагъанланы Аллагьу Таала, шу мажлисни сюегенлени барын да Аллагьу Таала юреклериндеги яхшы ниетлерине етишдирсин, я Аллагь. Гелеген балагьларын тайдырсын. Аллагьу Таала оьзюню рагьматны гёзю булан бизге къарасын, я Аллагь. Бугюн гьадислерден гелдик. Китабу салам, салам бермекни гьакъындан. Саламны маънасы недир? Неге ислам динибиз саламны, «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» деген затны яймагъа шунчагъа да бек талап этген? Не уллу, не уллу зат бар шону ичинде, яшыртгъын, бизге гёрюнмеген булан. Аллагьу Тааланы جند من جنود الله, Аллагьу Тааланы яшыртгъын асгерлеринден асгердир. Шону биз юрютсек, шону булан кёп аралыкъ яхшы болады, баракалар тюшеди. Саламны береген къайдалары, саламны бермеге тийишли адамлар, алма адамлар, масала, аз адам кёп адамгъа, юрюп барагъан адам токътагъан адамгъа, шо кюйде гьар тюрлю ерлери салам бермеге тийишли болады. Ким башлап бермеге тийишли? Гьали гелейик, атабыз Адам алайгьиссалату вассаламдан башлап да гёресиз, салам бермек къачандан башлап, нечик башлангъан, сонг юрюлмесе де, тайып къалгъан затлар кёп болгъан. Орнуна башгъа зат гелмек булан, гьар тюрлю затлар булан. Масала, танг яхшы болсун, арапларда юрюле болгъан, «أنعم صباحا» деп, «صباح الخير», шу кюйде. Но олар бириси де салам бермекни орнун тутмай. Ай, зувабы да болмай, баракаты да болмай. Танг яхшы болсун деген зат ол, сени бир тангынг яхшы болсун. А сав гюнюнг 24 сагьат бар гьали. Тюшюнг не болсун, ахшамынг не болсун? О саялы «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь» десенг, о лап етгенли болур. 848-нчи гьадис. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لما خلق الله تعالى آدم عليه السلام قال. Биринчилей Аллагьу Таала Адам пайхаммарны яратгъан вакъти, янгы башында дей. Адам пайхаммаргъа Аллагьу Таала айтгъан: «اذهب فسلم على أولئك». أي نفر من الملائكة جلوس. Тур, бар, барып гьали энни де, яратгъан заман айтгъан, барып гьали энни салам бер шо ердеги адамлагъа дей. Нафар деп айта, малайиклер болгъан. Бир жыйылгъан малайиклер. Гьали биз малайиклени гёрмейбиз чи. Аллагьу Таала сюйсе, гёреген этип яратып бола. Сюйсе, Аллагьу Таала жинлени гёреген этип де бола. وما ذلك على الله بعزيز. Аллагьгъа къыйын зат ёкъ тюгюлмю? Аллагь сюйсе, къарангыда гёреген этип де бола. Жанланы этген чи. Бир-бир жанлар бар, къарангыда бек гёре, ярыкъдан эсе. Масала, мишиклер де бар. А что, мишик къоркъмай деп, къарангы якъгъа гирсенг, о сени гёре. فاستمع ما يحيونك. Адам пайхаммаргъа айта: «Сен барып шолагъа салам да бер, — дей. — Оьзюнг тынглап къара, не айта сагъа шолар», — дей. فإنها تحيتك. Шолар айтгъан зат сени шо ёлукъгъанда бирев-биревге приветствие, хош гелдигиз деген. Айтмагъа герекли, тийишли затыгъыз. وتحية ذريتك деген. Адам пайхаммаргъа Аллагьу Таала айта: «Ва сени зурриятынг, наслунг, къыямат гюн болгъунчагъа шу наслунгда бары да юрютме герекли зат бир-бирине ёлукъгъанда», — дей. Сен айтгъан зат ва малайиклер къайтаргъан зат да эсингде сакъла. فقال, дагъы Адам алайгьиссалам барып: «السلام عليكم», — деген. Сизге Аллагьны саламы болсун. Аллагьны саламы деген зат Аллагьны янындан уллу дуадыр. فقالوا, олар айтгъан: «السلام عليك ورحمة الله», — деп, олар: «Сагъа да болсун Аллагьны саламы, и къошма да къошгъан, Аллагьны рагьмусу да болсун», — деген. فزادوه, олар артдыргъан бир, «السلام عليك» неге дей чи бу? Олар буса «ورحمة الله» деген сёзню къошду къайтарып. О саялы биз «السلام عليكم» деп бизге айтса, «وعليكم السلام ورحمة الله» деп айтсанг, артыкъ бола. متفق عليه, бу токъташгъан гьадисдир. Гьали ассаламны маънасы, булай, сизин де, бизин де арабызда татывлукъ болсун, дослукъ болсун деген зат. Ва рагьма деп айтагъан зат, Аллагьу Тааланы языкъсынмакълыгъы деген деп англашыла прямой маънасы. Аллагьу Таала инсан йимик языкъсынагъан зат тюгюл. Чувстволары инсан йимик, языкъсынды деген зат тюгюл. Ай, Аллагьу Таала сагъа рагьму этди, гечди, ишлерингни онгарды, багъышлап къойду хаталарынгны. Шу рагьмусу бу Аллагьу Тааланы. Яда ишлерингни шолай къурашдырды. Шундан англашыла, салам деп айтагъан зат Адам пайхаммардан башлап гелген зат.